Allez-y, allez-y. Non, j'ai pas entendu la question. Bon, je demandais, est-ce qu'on peut savoir les protagonistes ? On sait qu'il y a une partie de l'armée qui n'était pas très au fait, hein, des activités du président Damiba, notamment, hein, sur cette situation liée au procès de Thomas Sankara, qui le trouvait sur l'avenue de Blaise Compaoré, qui le trouvait un peu pro-Ouattara et pro-français, et qui disait qu'il trahit, hein, la révolution, le pourquoi du coup d'État, qui était celui justement de rétablir les institutions et de permettre à l'armée d'en finir avec ce néocolonialisme-là, mais surtout avec l'hydre terroriste. Mais depuis son arrivée, on constate effectivement qu'il se rapproche plutôt de la France, il se rapproche du président Ouattara et même de Blaise Compaoré. Il a même annihilé, hein, les efforts de rendre justice dans l'affaire Blaise Compaoré, ce qui n'était pas du goût de certains officiers de l'armée. Est-ce cette aile-là qui, d'après vous, hein, et vos informations, essaye de pousser cette tentative de coup d'État-là ? Ouais, il faut dire qu'à l'heure actuelle, on n'a pas encore une figure emblématique, une figure affichée qui serait aux commandes donc du mouvement d'humeur ou de cette tentative de coup d'État ou ce coup d'État qui est en cours. Alors, il faut dire que au moins nous savons qu'au niveau de l'armée, la majeure partie de ceux qui dirigent donc cette armée aujourd'hui sont de la génération du président Damiba en descendant. Donc, quel que soit le mouvement qui va venir, on retrouvera les éléments donc de la promotion du président Damiba, parce que c'est celle-là qui est plus active aujourd'hui, qui commande l'armée, qui dirige toute la politique militaire au niveau du pays. Maintenant, le fait qu'on apprend que le président, le lieutenant-colonel Zoungrana, qui était arrêté, serait aussi libéré et envoyé au niveau du camp de la gendarmerie de Paspanga où les négociations semblent se passer. Alors, ça laisse présager que nous aurons une nouvelle junte qui sera là, mais qui ne sera pas très loin de la génération du président Damiba. Jam e kisee mon, mi salminii on kala ka toolorɗon. Allah ɓeydu jam ka ɓeynguureeji, ka ɓalli e ka jawle. Ɗe yelana jam. Afrique de l'Ouest woni désordre. Haray ko mi toroto jama, ta gooto soutenu coup d'État arduɗo laamu doole. Nous sommes au 21e siècle, 2022. Mo laamoto leydi, o suɓete, o ardo. Mo laamoto commune, o suɓete si o ardo. Mo wonay ka Assemblée nationale, ko bee o suɓee si o wona ɗon. Vraiment, woni désordre total dans la sous-région ouest africaine. E ko enen tun wooda e aduna o. Ko Afrique de l'Ouest wooda, ɲande fini weeti o coup d'État, coup d'État, kori jam. Ko honɗun fokkiti? Ko honɗun woni waɗde? Ko honɗun woni ɗi coup d'État e hoore coup d'État? C'est quoi le problème? Ko honɗun woni problème men? Hay sariyaaji ɗi winndanɗen hoore men, accuɗen non sariya Allah on. Si en gollitirii mo, en hejjay, en huuwondiray, en laaɓondirii tun, on ɗon o nafay en. Kono c'est inacceptable. Mi fuɗɗike yi'ude yimɓe men no weltoo. Ça, coup d'État e hoore coup d'État, hay mo heɓaali hitaande, goɗɗo kadi ara waɗa doole. Ko ni faalaɗon yo en wuurir Afrique de l'Ouest ɗo. Vraiment, CEDEAO est faible. CEDEAO no faible. Sinaa ɗum, c'est le moment de réagir. Ah. Non, nous sommes foutus, hein. Nous sommes foutus. Ɓe jon jogiiɗo pinka wi'i wo ko yaari ƴetta laamu. Ah. Et puis miɗo yi'a yimɓe ɗo, merci, merci. Non kon dammi. Mi sikkude fii Dumbuya o yoni, on yennay baaba weltorɗo coup d'État. Min hawrata e ben am min. Yo Allah danda mi sutende waɗde coup d'État. Min abadal abidin. Ko landiɗen ko yo institution ji ɗi windanɗen hoore men ko eɗi respecte, gollitire, ma guerre waɗe. Kono coup d'État, jamais je vais supporter coup d'État. Je supporte la guerre, mais jamais un coup d'État. Jamais. Comme le système en Guinée, système wonɗo jiiɓude ndi leydi, wara yimɓe, sonji yimɓe la 58. Je suis pour yo woɓɓe immo ƴetta doole, dartondira e maɓɓe, piire, warindire, haa goonga ñiiɓa. Kono quelques militaires sortent là-bas, prends le pouvoir, oh, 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 liberté, liberté. Yenna e baaba ko supporti ɗum hannde kadi. Penaale ɓura ɗum. Kono ɓee ɗoo ɓe naɓata, parce que Alassane Ouattara déjà o addi avion cargo militaire, parachute ɓe woni cikkaade. Ɓe resisata ma Burkina, capitale nga, nga wona centre de guerre. Ɓe naɓata jam. C'est quoi ce désordre-là? E nder waɗɓe coup d'état ɓe fof ka sous-région, ko on non peti heɓi yahuɗo ka Nations Unies jonna konngol. Mo espoir fof woodi wondema transition makko resisay. Ah, balle on no kadi o wi. Wono mo ɓadondiri Alassane, mo ɓadondiri e Faransi, c'est pas possible. C'est pas possible. Organiser élection dégage ɗon. Onon militaire ji ɓakke ko ari fempi e hoore yimɓe ɗo. On n'est pas là pour les coups d'État. Mais wonana coup d'État. Dimo kala jaɓata ɗum. On va, hiɗe yiɗi jaɓi guerre. E wonana terrorisme, e wonana coup d'État. Mais guerre, si tawi woni système awama e leydi, tortiroowo, jiiɓa leydi ndin, hiɗen noddi yo jama o ƴettu pinka dartooɓe, résista. Avec des coups d'État yolo yala comme ça. C'est du merde là. Et puis goɗɗo yalta ɗo wiya no welti ɗum ɗon. Anda andi ko falla. Andi ko falla. Si a welto coup d'État. Haray inchallah kikiɗe mi aray ɗo min e gas koto ilo e 17 heures on. Haray ko on partage parce que meɗen faalaka muraadu ndun ɗo ndu resisa. Min faaletaake le 2 octobre, yimɓe men ɓen tawdeeɓe. O yii photo ko duwaɗo waɗde profil ko. Ƴette photooje ɗe, waɗon ɗe profil. Partage au maximum, saakiton ɗum. Parce que ɗo pullo no wareede ɗo wo wonaa yo wowle. Wowluɗo wo, o ɓe sanctionné mo wowlataande kadi. E jooni non, nous, on a le moyen à communiquer. Ko waawata wallude o ko saakitugol ngol. Senndita, partage. En fof waɗen logooji ɗin, stop génocide au pays la Guinée. Fop waɗa ɗum non. Fii yo aduna on anndu ko no fokkiti ɗo. Sen suusal non ɗum ɗon dénoncugol, wowla, hutta faaɓe. Haray wonaa dartagol suuseten. Ɗo yiide commentaire woy woɓɓe jooɗe wata on darto. Ko duuɓi jelu meɗen wolde ɗo. Duuɓi jelu meɗen wolde. Hein? Duuɓi jelu meɗen wolde, en ƴettu pinka dartoɗe. Hein? Honɗum kadi? Si wonaa ka prêt, min jokkataa goɗɗum ngo. Jooni ko ɗum ɗon fewndi. Wata wii mi wii maa mi tawde e wonɓe e warde ɓe. Jalida e maɓɓe, fijida e maɓɓe le 2 octobre, ko ɗum pet menen men lanndi. Mo bee heƴa ka suudu. Maa mahin ka juulirde, waɗanen waranaaɓe en ɓen du'a. Point. Haray ko ɗum tora ɗon jeeja ɗon. Jaka ɓe wonɓe o wi'ude 1000 partage, maa 500 partage, wonaa fii ɗaɓɓere mbuuɗi ɓe woni. Ko parce que hacker-ɓe, laamu ngun ɗoo no joɗɗini hacker-ɓe, ko bonna page ji ɗin fii visibilité majji on. Kono si page on o heɓi 1000 partage, ko ɓe geri woo ɓe waawata. Facebook annday ko sérieux wona. Si tawi tun partage on heɓike cœur ji no waɗeede moƴƴa, hein? Partage heɓike cœur ji ɗin no waɗeede moƴƴa, e ɓe waawata bonnutude vidéo tigi on. A yiyay ɗo kenen, o page ɗo ko men fuɗɗii mo tun, ɗo en fuɗɗo, a yiyay 1000 ari, jaka hiɓe jooɗii ɓaawo machine ji ɗin, hiɓe jiiɓude muraadu ndun. Fii wata, ɓay ɓe anndi vision mo men faala. Haray jamaa on wata wontude maɓɓe, jamaa on wata tawtude maɓɓe. Ko ɗum tera ɗon, ko ɗum jeeja ɗon. E hino logo on, déjà min mi waɗi mo photo profil e nokkeeli an heewɗi. Haray ko nokkeeli heewɗi mi waɗi mo photo profil. Wala on e ɓee ɗoo fof ko siɓɓe men ɓe ɓe wari. Jooni non ko wari ɓe ko laamu Lagine ngun. Enen en duwaaka tawdeede e maɓɓe fête d'indépendance fenaande. On yii ɓee ɗoo fof ko banndiraaɓe men ni. Ɓee ɗoo fof ko waraaɓe hoore tooñe, warɓe ɓe nanngaaka, justice fus waɗaali. Hein? Ɓee ɗoo fof ko siɓɓe men waraa, Fulɓe Fuuta. Paykoy men tun ni, ɓee ɗoo no duwanoo wuurude wona wuurirɗen ni, ɓe bonnaa ɓe wi'aa goɗɗum ɓe waraama. En duwaaka non jaldude enen e warɓe ɓe ɓen, waɗen ambiance cinéma, amen yimen wondema indépendant fenaande, tawa le ko ngun laamu woni e warde. C'est inacceptable, ko et puis ko d'être con waɗugol ɗum. Si goɗɗo waɗi ɗum, o woni kulli. O yi'i, e ɗum fof ko suka siɓɓe men Fulɓe, ɓee ɗoo, Fulɓe Fuuta ni, ɓee, koye payko goyo ton. Voilà, Ɓeɗo fof ko sahembinaaɓe ni. Homɓe wari ɓe? L'État guinéen, ndaare hay bobowoy koy ɓe accanaali. O yii heeferɓe huɗaaɓe ni, ndaare, ndaare oɗo en ari ay o jombaama. Ii, ko lutti o ko yawgol ka moodi makko. O yii ɓe laamu Lagine ngu wari oɗo kadi. On faamde? Oɗo kadi, o yii mo? O suka ɗo Sonfoniya. On yii? Kumpay kumen ɗo kadi, on yii? On yii? On yii? Ɗum ɗo fof ko laamu Lagine ngu wari. L'État guinéen, ndaare o bandiraaɗo, ko yahuno soodugol bireedi on. Ko o yahuno soodugol bireedi on, o yalti, o yehi soodugol bireedi, ɓe felli mo. Image ɗi yalti, imo waaloriɗa, bireedi on no waaloriɗa e cewɗi ɗin e paɗɗo e makko koy. O bandiraawo men, o ko laamu Lagine ngu wari mo. Eɗo ko Hajja Amina, kaakarat sonnaajo ni, wonɓe wallitaade ndu muraadu, wonɓe encadrude muraadu ndun, wonanɓe darande moolanaande avocatɓe kadi jannguɓe moƴƴa wonɓe Canada, wonɓe en appuide. Haray ko toriɗen jamaa on ko boykottugol le 2 octobre. Min torike on fii Alla e Nelaaɗo. Auzu billahi Fuuta Jallo ɗo yimɓe mooɓo waɗa cérémonie ɗum. Haray ɗen yeeso Alla, amaama Allah, onon Fulɓe Fuuta, wonɓe wattudaade criminel, waɗa welo welo, 2 octobre, hiɗen daroyto yeeso Allah, maamallahi ka darngal. En daroyto ka darngal yeeso Allah. En daroyto yeeso Allah. En daroyto amaama Allah. Kala Pullo Fuuta, kala Fuutankeejo wattuduɗo e ɓee waɗi cérémonie welo welo wo indépendant, e daroyto amaama Allah ka darngal. So a yeetoyto Allah, si tawii o holliima wondema bonɗo no jalide, bonɗo no amide, bonɗo no weltode, a yeetoyto Allah ko laaɓi. Sérénité mo bee yo heƴu ka mum. Sabu Allah, sabu Allah, mi wondiri Allah ko laamu Lagine ngu woni ari. Wallahi Dumbuya, CNRD ɓe wari Fulɓe 10 ɗo, hakkunde e Allah. On fof hiɗon suti, Fulɓe 10 ɓe wari ɗo. Enquête hay huunde waɗaali. Enquête fus waɗaali. Justice e huunde en habbaali. Wi'en en yaltay wonden e ɓee. Billahi haray ko enen woni warde hoore men. Haray ko enen woni warde wonkiiji men ɗin. Ko enen woni yeebude teddungal men ngal. Vidéoji amen ɗin on partage ɗi. Si tawi ko yo ɗi yi'e. Parce que ɓe joɗɗini huɗaaɓe. Ciiɓugol. On no tigi o yi compte an, ɓe waawi mo henndaade. Kamɓe CNRD. Compte an Facebook mo mi créino ila 2016. 5000 amis. 104000 suivis. Tawi ko mi bugiiɗo wo ko heña heña yi'aama. Ɓe ettike, ɓe hendike on ɗon. Kono ɓe suusta naatude makko, parce que yimɓe kadi no jooɗi wonɓe prêt. Yo ɓe naatu e makko tun, ɓe acca mo himo huɓɓi, ɓe seedoto. Si ko kamɓe tun anndi fii informatique. Haray ko ɗum menen min mari ko mi holla on, mi arda e ɗo ko to ilo, ko yo on partage. Jaka so ipay ko saare wi'a on partage, partage, na fii no monétisa ma goɗɗum. La, ko fii wata ɓe waawu bonnude. Sina ɗum ɓe waawi taɓɓutude vie on fof iwa. Hein? Ko ɗum kanko si ila 1000 on fayde, on ndaara vidéo on haa o lanna. Fayda, ko waɗi hay 2 heures tan haray wuluure no ndaara. Kono menen ɗo ko ɗo yo ar ɗo 1000, 1000 seeɗa tun ayi pop, arti 500, ayi ko kamɓe woni bonnude fii visibilité vidéo ji amen. Haray ko yon tambito wallitoɗen, saakiten information ji ɗi mo bee yo heƴu ka mum. Yandi, yandi, yandi. Wallahi, billahi, tallahi. Ko woni warde Fulɓe Fuuta ɓen Lagine ɗo, c'est l'État guinéen. Mi woondirii Allah. L'État Lagine on, l'État guinéen on, kamɓe woni warde wii mi wii maa mi ndi leydi. Haray non sellantaa wii mi wii maa, e sellantaa Guinéen jo dimo, wattudaade l'État criminel, fii tun daa tun fenaande hun moƴƴinaa kun. O wi'a mo waɗde cérémonie welo welo, wonkiiji no fotti, sariya no ronka hunneede, haldi fotti on no ronka huweede, fii haa goonga kan ñiiɓa. Haray ko ɗum men tori on, men jeeji on. Meɗen ɗuuɗi, habbe mi ndaara fotooji amen ɗi mi sifoo ɗo seeɗa. Wonɓe waɗde yewtereeji fii nde toɓɓere, ko yon saakitu kala vidéo mo yiɗon, saakiten, saakiten. Il faut boycotten. So wi Amara no yalta ɗo wi'a kan, je suis de l'axe, je suis de l'axe. Hiɓe anndi onon ɗon mari haarande d'abord. Ko onon mari tan yaltugol fija. Ɗiya cenɗe to fof ɓen ko maapini ɗum, ko honno ɓe heɓirta ko ɓe ñaama. Ɓen ɓe alaa férié, ñande o ko yaltugol hocca fii no heɓira ko ñaama. Sellantaa en ko tawdeɗen e ɓee, sellantaa en fow enen e ɓee ko waɗden groupe. Haray ko ɗum toraɗon, ko ɗum jeejaɗon, ko ɗum ñaagaɗon, hein? Ino voilà, voilà Koto Ilo, hein? Je suis là, Baylo Diallo, Halima, Hajja Ruqi depuis Allemagne, ka ko Hajja Amina, Hajja Amina. E o frère jo ɗo kadi. Voilà, frère Alex. Ko men fow, men buy mooɓondiri ɗoo jokki ngoo ɗoo tippiro. Ko men torii on menen men jeeji on ko partage ngol. E jaɓon kadi. Parce que ko men woni wowlide kon, hakkil no jaɓi. Ko woni en warde ko laamu Lagine. Wonaa Maninka, wonaa Soso, naa Forestier. C'est l'État qui nous tue. Wonaa rebelle, wonaa terroriste. Laamu ngu woni e warde. Kamɓe woni e warande. Jooni non ɓen no mari hitaande kala yaltugol wo indépendance. Ngol laamu. En haanaa, mi wi'i, en haanaa tawdeede e maɓɓe e ndun mura. Haray non libre antenne kadi waɗay. Si min gaynide ko to Alex, parce que vidéo mo juutay, min postay mo kadi. Fii haa o waawe yi'eede ko ɓuri e ɗuuɗude, meɗen tori on balla. Tippiro ngon ko kafu. Boycotton le 2 octobre. On jaaraama.